Alors, pourquoi devient-on boulanger? Quand on devient boulanger, c'est une passion, je crois. Déjà, pour travailler sur des fours en bois comme ça, il faut vraiment être passionné et aimer ce qu'on fait, quoi. Et moi, ce que j'aime, c'est travailler à l'ancienne, comme on travaillait il y a 50 ans en arrière. Le respect de la tradition, le cuire du pain dans un four en pierre, c'est... Quel est votre parcours professionnel? Mon parcours professionnel, j'ai fait 4 ans et demi avec compagnon de Tour de France. Et j'ai travaillé 5 ans et demi à la sortie du Tour de France chez M. Paulin Moulin, à Paris, dans le 18e. J'ai été brigadier pendant 5 ans. Vous rêviez de vous installer à votre compte, c'est maintenant chose faite. La réalité est-elle conforme à ce que vous espériez? Conforme? À quel niveau? Si c'est sur le niveau professionnel, faire du pain, ça vous convient? Là, si c'est au niveau des charges, c'est... Oui, bien sûr. Voilà. Autrement, c'est vrai que pour moi, je suis entièrement satisfait d'avoir ouvert à Open. Vous avez eu un coup de foudre pour ce four en pierre. Vous donne-t-il entière satisfaction? À ce four. Avec ce four, je cuis 80 kg de farine. Donc tout ce que j'ai cuit ce soir, à une seule chauffe. C'est-à-dire, en 3/4 d'heure de chauffe, j'ai cuit 80 kg de farine. Quels sont les avantages de la cuisson au feu de bois? La conservation, et surtout la qualité du pain. Maintenant, avec tout ce qu'on voit, les fours électriques, là, le pain il se conserve moins. Il n'y a rien de mieux que de cuire du pain sur de la pierre. Alors, est-ce que vous pouvez nous raconter une journée de boulanger? Une journée? Oui, ça commence à quelle heure? Disons, moi j'arrive à 10 h du soir. Je remonte les trains. Donc il y a de 10 h jusqu'à minuit, il pique, c'est-à-dire la pâte se repose. Après, sur les coups de 1 heure, il y a le façonnage. Et 4 h à 4 h 30, il y a la mise au four, ce qu'on appelle... Ah oui, ça c'est un nouveau pain que je viens de faire à cette nuit là. Du pain qu'on faisait chez Poilane. Qu'est-ce qu'il a de particulier? Ça c'est que de la farine de meule. C'est une farine ancienne encore et vous allez le voir à la sortie du four, la couleur qu'il a et l'odeur. Combien de pains différents fabriquez-vous à l'heure actuelle? De pains différents, j'en ai une vingtaine de sortes. Et y en a-t-il un que la clientèle préfère? Il y a le fermier. Fermier tonton qui spécialité. Ensuite on a pain de meule. Là je vais développer le bio cette semaine, je vais sortir le bio. Mais c'est vrai qu'il faut rester super concentré quand on fait la mise au four. Et oui, ça c'est la même chose. Par rapport à la cuisson? À la cuisson et surtout l'emplacement des pains dans le four. Est-ce que vous avez déjà une idée de la composition de votre clientèle?
il y a beaucoup de gens qui viennent des alentours, c'est-à-dire Ménherbe, Maubec, Cavaillon, et les gens d'Opel, des clients d'Opel. Ils aiment Vous allez chercher la qualité. pain en feu de bois. Vous l'avez goûté mon pain, non? Oui, Et alors? il est bon, il est bon. Il est trop bon. Comme on disait, c'est la sueur du boulanger le pain. Et vous voyez, chaque pain a sa place Dans le four. dans le four. Si je viens me tromper, ben, je perds un four de retard. Il y a des températures différentes à l'intérieur du four en fonction des pains. Ce côté il est plus froid, ce côté est plus chaud. Là, dans ce four, le feu se fait par en dessous. Par dessous là. Et il sort là. Je vous montrerai tout à l'heure. Je vous montrerai bien le système. Il y a différentes fours à bois. Il y en a, le foyer est à l'intérieur. Oui, mais on n'a plus le droit. On n'a plus le droit. On va appeler ça des fours étanches. Et ça a perdu en qualité du fait qu'on ne peut plus faire à l'intérieur ou ça n'a rien à voir? Ça n'a rien à voir parce que la qualité d'un pain, c'est la pierre déjà. Ouais. Après, la chaleur est la même. Moi, ma femme, elle fait 4,50 m de long quand j'ai un four, quand je chauffe. Donc, la flamme va dans le four. Par contre, j'ai pas de braise. Mon pain, ils peuvent le congeler, ils peuvent le conserver. Et vous utilisez différentes farines? Ben, je travaille qu'avec de la tradition française. C'est-à-dire qu'il n'y a aucun produit à l'intérieur, aucun produit chimique. Je travaille avec de la farine de meule, de la farine complète, céréales, de la farine bio. Là, je vais commencer à attaquer, de l'épeautre. Qu'est-ce que vous faites de vos invendus, enfin du pain? Ou je le donne à la SPA, ou je le donne au Resto du Cœur. On arrive à la fin de la cuisson. Donc, si vous voulez voir l'intérieur du four. Et vous Là, on remplit ça 4 fois, en tout j'ai 340 pièces. Et c'est sûr qu'après avec les touristes, ouais, il y aura 2 fournées. Le dimanche j'en fais 2 par contre. Le dimanche il y en a une de 50 et une de 60. Le four, combien de fois vous chauffez une fois? La semaine une fois, je le remplis 4 fois, et le dimanche je le chauffe 2 fois. Et ça va me servir à... Demain soir quand je vais arriver, je vais mettre mon levain dans la farine et je vais pétrer. Puis là, au moins, si vous avez un défaut sur le pain, vous le voyez de suite. Ah, ben là, c'est la couleur du levain. Quand vous voyez un pain qui est orangé, qui tire vers l'orangé, c'est du levain. Pas comme tous les pains blancs qui font maintenant. Et le four, il y a toujours, vous mettez toujours de l'eau là pour la buée. La buée, je mets de l'eau ici et là, et ça diffuse la buée dans la chambre de cuisson. Hein? Allez, vous voyez, la qualité d'un pain, c'est quand le pain est lourd comme ça, vous voyez. Ah, c'est sûr, on va nous ouvrir, on va tout dire, on m'a dit que j'étais un fou. Ça, c'est vrai.
Et est-ce qu'on est sûr quand on aime le travail bien fait? Est-ce que vous avez eu des contacts avec ceux qui ont travaillé avant vous là récemment? Avec monsieur Gondon, oui. Il est venu. Ah bah ça lui a fait plaisir de voir le fort. Hein. Et ce que j'ai pas compris, c'est pourquoi ça a été fermé autant de temps. Ça sent le vin. Vous voyez là, c'est une erreur. J'ai oublié de le laver. Ah oui. Et puis là, vous voyez la couleur, hein, il a une couleur orangée. Ça, la couleur orangée, c'est le fruit du sucre, le sucre du fruit qui ressort. Comme là, j'ai envoyé le vin sur des haricots. Je travaille avec l'abricot, le raisin, la pomme. Ah, dans la préparation du vin, Voilà. vous mettez le... Quand vous prenez un fruit, mettons sur l'arbre, vous n'avez jamais fait l'expérience de passer votre main dessus. Dessus, quand vous passez votre main, ça fait un trait. Des marques, c'est de la levure sauvage. Et des fois, mélangé avec quand le fruit fermente, c'est comme le principe du vin. On y rajoute un peu de sucre et de l'eau. Les céréales, vous les mettez plus au fond dans le four pour qu'il y ait plus de chaleur? Voilà, ouais. Comme c'est un pain qui est lourd au départ, c'est un pain qui a du mal à lever, vu que c'est du céréal, il y a des graines et tout. Et avec le levain, ça le... Regardez, ça c'est le couronne. Chaque pain a sa place dans le four, quoi. Ah oui, ouais. C'est très important. Comme la couronne, c'est un pain, on mange souvent la couronne un peu cuite. Là, tout ce qui est pain en raisin, croissant et tout. C'est vos recettes Les choix avec les recettes qui sont au coffre, hein. perso? Les recettes de Poilane, c'est tout au coffre, hein. C'est la toute locale, non? Moi, oui. Ah, moi je suis né à Avignon. Ah, Avignon. Je suis venu habiter Maubec en 1956. Et moi, je suis né à Paris. Paris.
Les viennoiseries, c'est vous qui les faites aussi? Ah oui. Au magasin, je crois que vous vendez une brioche bressane, non? Comment? Au magasin, vous vendez, il me semble avoir vu une brioche bressane ou Oui. La galette de Pérou. la galette. Ouais. Ça vient d'où ça? C'est Le Pérouge, c'est au-dessus de Lyon, Berlin. C'est un village qui a encore tout d'aller. Et là-bas, la spécialité, c'est la galette de Pérouge. vous aviez travaillé dans cette région? J'ai travaillé 2 ans là-bas. Je travaillais à Villars-les-Dombes, à mon Tour de France. J'ai travaillé à Oyonnax. Là, je suis remonté jusqu'à Dijon. Dijon, j'ai fait Besançon, Angers. Vous êtes comme un compagnon du Tour de France, là. Je suis compagnon du Tour de France. Ah, vous êtes compagnon. Il n'y a pas de souci. Voilà. Passez une bonne journée. Voilà, vous aussi, bonne journée. Au revoir. Allez, au revoir.